Ufuk Bey yaklaşık olarak 1 yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrol geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Şimdi öncelikle horlama problemi vardı tabii, o büyük bir sıkıntı. Bunun dışında da daha önce uyku apnesiyle ilgili teşhis kondu. SMAP cihazı kullanmaya başladım ama onda çok maalesef sonuç alamadık. Sonra hocamla tanıştık. Sağ olsun protez yaptı, uyguladı ve horlama sorunum, şikayetlerim kalktı. Sabahları kalktığımda oldukça kendimi dinç ve rahat hissediyorum. Herhangi bir problemim şimdilik yok, horlama sorunum da yok. Çok, çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sizce horlama protezi kullanmak zor mu? Bence çok hiç zor değil. Çok memnunum, hatta onsuz yapamıyorum artık. Oldukça da kolay, rahat. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.